uzophakamisa umkhonzi kaThixo. Amen. Hallelujah. Sinomlilo kashava umlilo oyingcwele. Sinomlilo, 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 sinomlilo kashava umlilo oyingcwele. Sinomlilo, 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 sinomlilo. Acknowledge kukhona kukamoya kule ndawo. Acknowledge the presence of the Holy Spirit. Our guide, our helper, our director, our principal. Hallelujah. Sibetheleke i-5-fold ministry ekhona apha egameni likaYesu bandike izandla ezishushu nabo egameni likaYesu. Hallelujah. Okugcina ubethele izandla nawe. And just greet your neighbors left and right. Uthi makhelwane lungisa ukuhlala uThixo uzawuthetha. Kalele you are ready uThixo uzawuthetha and you may sit down while you are saying that. Amen. Praise the name of the living God. And if you don't think I'm the rate, they are at least yazi imoto ayidlisha ishushu irate baba isuke. Hallelujah. Fana neplane ngokunjalo. Glory to Jesus. This plane is about to take off. Fasten your seat belts. Yes. Hallelujah. Qinisa amabhande akho ngoba izasuka le ndiza kujika. Izawuqala kancinane. Kodwa kukhona bibheka khona. Kukhona bibheka khona. Izawunyuka ke amabhande ayaqiniswa xa inyuka ayiwe. Oh, hallelujah. Manibulisa once again, manibahle maniyathanda uThixo. Nikothandiwe basezulwini. Anibulisa abantu abangqondiwe. Anibulisa abantu abanefavor. Anibulisa abantu abanesandla sikaThixo. Esikwabo. Yes, Lord. Ayenzeke imiseko ube lapha kanti awunayo ifavor. Yes, Lord. You are highly favored. Hallelujah. Kwezindlela zingaka ziblokile usathane sizapha. Kodwa yakho indlela yovuleka. Hallelujah. You are not here by accident. Yes. Hallelujah. Una divine appointment right now. Ooh, your life will never be the same. Your life will never be the same again. Ooh. Ikaba yinto unenodify. Ento yasekhaya connect. The atmosphere is already charged. Get ready. Ungathomba umuntu uthi kuletika nawe. Ungathomba abantu abangekho uthi kuletika nawe. Ungafani balevusela lizawuqala nabanye abantu lizawuqala ngawe. Yes. Umlilo lo. Nomlilo lo. Semathungatha. From Ken to Cairo. In Africa yonke. Sinomlilo, sinomlilo.
senza different windows ke lapho umlilo eke wacima umlilo sakuphela inkuni uyacima umlilo sizothatha inkuni ukuphezela umlilo and this fire must continue to burn on the altar. Yes, Lord. For our God is a consuming fire. Don't leave alone. What would be so dead? Bona, uruthixo lomlilo uyaqala lapha singayithathi kancane le nto yenziwa uThixo namhlanje. Ngoba sophuma nomlilo. Abanye bebevutha abantu ukuvutha kwakho uzaba umongo. Abanye bangena izibaleko zabo zingulonzi. Maka Isaiah ubone umkhonzi wami enginyuleyo ithakathi umsondo uqhuma yawuqime ithi kodwa uyawuphumelelisa ngokusesikweni bona lo anointing namhlanje nabanye bebonlonzi bemililo bazophuma apha bevupha amalanga because there's fire here, there's fire all over this place. You don't have to doubt what I'm saying, only be correct. Ngoba leyenzeka kulizwe likamoya isizwe amehlo kamoya okubona into eyenzekayo lento uThixo azawuyenza. Connecta ngokholo yolula isandla sakho sokholo futhi inhliziyo yakho. Lastly, umpostile Joel last year kamana ngumluleki mfana kuDesember khona lapha from Cape Town. We met in Cape Town when une close abefundisi unyaka uphela. So the end of the year closure and then upostile wayekhona elapha emenyiwe utata as presentation then ke la connect naye bona ngwele xesha usukela ngoko befundiswa yobaninzi phaya ukugcwele but ke ngoku xa ngijongile ndindedwa oconnect naye uba bekungenjani bekufanele uba baninzi abalandelelana naye. Lento ke ideep ngoku ndiza eBhayibhile sukekapa last day zakho nabe senisithi kuye nkosini ndidibana nawe ndisendleleni engalamini kamnandi wayelindiva ndisithi ndiyovalelisa ndiphuma nakwinkomiti yabefundisi. Glory to Jesus. Ngoba kaloku bendisiza la ndathi ke izakwenzeka naseGqeberha lento uvuyo kumuyibona isenzeka namhlanje ngoba uThixo we-order ngexesha bendisiza bebeyazi Jehova ndizabe ndilapha. So ndizama ukuthi abangcwele into yokuqala endinoyitsho yile ethi kwincwadi yamaGalati samkele ubishop ke nomfundisi besafika nje ndicela siwashayele izandla nje. Okwesibili le nto mandiyithethe ethi umlilo uqala apha ungawudeli uzawuqala nakwelibandla kulo uzawufika uphethe umlilo thina sisemadla wena uzawuqala emadla wena sowuqalile uzawuqhubekeka ngakumbi. Kukhona into eyenziwa nguThixo eGqeberha. Ndicela ke loo nto siyamkeleni singabhekabhekeni silindele abanye abantu. Singaba abantu balemvuselelo, singaba abantu balomlilo. Uthi uze uthi apha
uyibona loo nto. Okwesithathu yahlala phansi umpostile bamabhiliza ithi iBhayibhile phansi dibanisa nangani yenziwa nguPaul ehamba kwezinye indawo eRicheto. Ithi iBhayibhile encwadi kaMagalati chapter 2, when these apostles were pillars, when they saw the grace of God upon the life of Paul, ithi iBhayibhile bamnika a hand of fellowship. But there were those, hallelujah, who could see in the grace. Bamnika isandla sesithi le lapha kuwe siyayibona ba yivela kuThixo kubeke kushumayela ngokwegrace onayo ezizweni kwinhlanga. We will continue also preaching the gospel. Glory to Jesus. Cela ke baloma sibe ngenyawo. He comes with an apostolic and prophetic mandate. He comes with an apostolic and prophetic direction. He comes with an apostolic and prophetic, hallelujah, prophecy. Funeka sizi embrace zonke izinto akalona ngenzana. Now when kusenzeka into eyenzeka njengalenzeka namhlanje idinga abantu bavula indlebe willingly. Bavula inhliziyo zabo willingly, babe ready for ukwenza kaThixo. Are we ready bangcwele? Siyamamkela umpostoli. Apostle, and the apostles here, the fivefold here, siyamamkela lapha eGqeberha kwaNseko se-Cape Town. Dilapha eGqeberha on behalf of the leaders of eGqeberha. We welcome you. Sithi lento uThixo akunika yona tata. Shaya, akasithi shaya apostoli shaya. Shaya apostoli shaya. Izolo Thixo kungileyo bekufana nezolo naba Thixo abapostile nalibandla Thixo wami khawuphile as usual ususe ngaphambi kwakho susa Thixo nokuziqonda nokuzazi kwami umzimba wami Thixo umzimba womuntu zama umuntu somanda Thixo nako understand into zamasulu sebenza ngalo mzimba Thixo wami ushumayele ngawo philise ukhulule uhlangule egameni lenkosi for your glory. Amen. Singa labantu bangcwele singashaya izandla ezikhulu for umoya ongcwele in the name of Jesus. Utata ubishop unyanga nomama, the apostles in the house, the prophets, evangelists, pastors and the teachers, the intercessors, abantu abasha balapho, the worshipers and abekhaya masishayisa ngicela babetha abantu. Namanje wami afike umlesele nokho. Ubasela kuhle. Sawufika Elia ngomsodata besituba le distance so ikavarisha kanti sibethakele because yama ngale GPS asikacha ngawo lo mhlobo. Kusensikelele bathu. Manje sithola khona ukuthi bangcwele namhlanje ngesithi angihaleli kuvutha. Izolo benisaqala awufike endaweni khona abantu abazosho ukuba uvutha kangakanani umshumayeli sona nazenza umfuthi so that bene warm welcoming now abantu abafuna ukuvutha. I believe these days bangcwele asisashumayeli kakhulu kubantu abangasindiswanga. Sishumela kubantu abayaziyo iBhayibheli abayaziyo inyaniso abangadinga kakhulu ukuvutha more than ukusho kukaThixo. So emoyeni wami kuyabeke kuba kwezinsuku ziseleyo manditishe because i-aim yethu mna ndiyinkwenkwana nje kukhona abazayo even kwami abazothetha gabalala
ngo-Afrika abantu bamsikesitshintshe iposhinzo zama ndifuna ibone njengoba si-live and wenze sure manje uba unyana uyamncedisa so that ikwazi uba le nto manibona bangcwele i-attendance engaka kum anele bali nina nicinga uba nibambalwa kum bendifuthi laa nto umuntu othanda ii-numbers kakhulu nangxoliswa uThixo wathi yakwazi ugcwala intente ndingekho nabantu abalapho bengandiva so ndiyayithanda kakhulu i-quality than the quantity so ndiyacela uba umuntu olapha nje eyedwa angathi uba bekhona ubani because uzoba khona ubani ngomso but this for today ayo yakhe yakho so apho ndihambele khona bangcwele ndicela ukushiya i-assignment eGqeberha kuba ugqiba kwam Saturday uThixo uzoba ebhale uba ebendithume kona eBhayi ndikuthethe konke then after ndigqibile eBhayi ngokwa-itinerary yam kufuneka ndiye eMonti naseMonti ubahleze ndifumene abantu abathathu ngokwale nto thiphethileyo kum ndiza kwanela mna then from East London ndiya eTranskei eMthatha noba bathathu west kwindawo yam mabathathu ndizokwanela mna then after uMthatha ndiya eVaal eTransvaal abantu bazobuza uba ezi ndawo ndiziphikisha ngabuni kuthiwe mandihambe i-gates mandenze sure uba lo after back to God before aye naphi uya kwi-gates then igate yokuqala esivule ngayo salontsha wafika back to God in the Bible way iKapa kamnandi bangcwele isitolo sami silula nje ndisuke e-Eastern Cape kune-mandate kaThixo izihlandlo ezintathu kubathandazi ezimbini izihlandlo I wasn't there kwathiwa xa besihlangene uthi umoya ingcwele ulibazisa umsebenzi ufuneke Kapa ndathalalisa kwathi kwenzeka ndakhona in the meeting apho umoya ingcwele waqonda ngqo wathi uba ngaba uyaphela unyaka ophelileyo ndingayenzanga le nto aba bantu bakhe bashabalalayo balindele umbono eKapa bazobaphezu kwabo akathethi ke ndindodwa utsho kwisigqeba sabathandazi beyingasesazi kaBack to God kuRonda endleleni elitshizweni eMthatha eTranskei then bangcwele kwaukuya kwami eKapa ndizama ukuya kodwa bakwenzeke ntoni kwabandifika eKapa I've been knocking for more than 5 to 7 years kunzima ukuba ndifike eKapa xa umuntu ezondenzela iCrusade eKapa bekubonakala kwanto yakhe ndathi ndamthanda omnye umfundisi ukuthi umfundisi be honest with us awuthwalanga ndiyakuziba nceba why uzondibuza uba anditholanga ukwazi nokuthandaza athi man every time wena uzokwenzela iCrusade eKapa konakala izinto kube kusakapi selapha esithini sikuyekisa nyana kaXolo I've been knocking eKapa ivalwe tu into edibene namba ndingamhlorisha eKapa then ke last year kuba sekusho uThixo I was still reluctant to go to Cape Town and I was never intended to go to Cape Town because besendinqamile ndinikezela hence mhlawumbe ndifika phakathi uDasemele ndathi kubo ndiyaqala mna ukuthi ndifike endaweni ndiwelkhanywe ngabefundisi more especially ifraternal ngelo xesha andikazi uba exactly ndizokwenza ntoni xa ndizawuhamba eKapa kuthiwa ziyiphathe iqumso labhotana yalaa nto bayibona xa ndizawuhamba eKapa
athi the day izo addressa otata no abefundi sineintercessors eholweni kwibandla loTestament. Ndiqale ekuseni ndicela imessage andinayo, kwasemini andina message, kwa utata Desemele uyakuthi basoredi ndizokuthatha andinakwa message, iholo igcwele kulindwe mna. Xa kusendleleni athi uThixo le bhodi uyiphathela ntoni? Ibhodi ibangcwele inalento nje but is portable. Athi ke uThixo into obuyizele eKapa uzise iTyeya. Akukwazi tu ukuba lingakhululeka ibandla kungabangakho Tyeya ngangendlela asele umchasi Kristu operate ngayo. Then iTyeya ipurpose yayo kune altars eCape Town. For instance, uba ngabe ungadibana nama intercessors aseKapa ngcwele kusetyenziwe Kapa. That place isetyenziwe ngabathandazi. Hayi kancinane. But you'll find that kukhonjwa ialtar endaweni ethile, kugqitywe ngayo uvelenye, kugqitywe ngayo uvelenye, kugqitywe ngayo. Kodwa abalento manje sikhona a chain of events ezingathi zigqitywe. Uthi uThixo ukusho mina ke ngoku lezomzekelo ndayibona lento yealtars ezimana zivelelwa kuphinde kuvuke enye ko Khepagalasi kuthiwe yamanenye kolacala. Ininzi bangcwele into eyenziwa yicolonialism eKapa. The colonial spirit damaged iKapa. nguThixo kuphela obenganako ukunceda iKapa, not any man. Ndishona myself akekho umuntu obenokunceda iKapa kwiposition ebikuyo kuma-altar asebenze kakhulu due to the colonial power. And when I speak of colonialism or colonial power, they become too political, but miss the gist, the spirit around colonialism. Because as we will never fight colonialism as politicians does. Tina says we fight colonialism using spiritual army. Angeke siwina ngendlela nanto inzulu ngayo. As we proceed, maybe soke siqaba ngexesha seziphi insika ezenze ibandla labalekile meko lekuyo due to the colonial power or colonialism. But it's not for tonight. Iyawudinga ixesha layo. But all I can tell you, iKapa bangcwele yi-main gate yobukoloniali kwi-Afrika yonke. Njengoba bendiseKapa mntakadesi, kukhona into endiyifumeneyo. Njengoba kune-possibility uba kungavalwa the ports that supply the world your oil e-Iran, then it is known okokuba if ingavaleka la port that serves the world, the only port that is now able to do la msebenzi iCape Town. Then the spirit around colonialism yenza abantu bazijonge izinto only economically for their gain, bangabazi ubungozi obuhamba ne-economy
i-economy ekwi-colonialism bangayazi ingozi yalonto abantu babona abantu developments bangasiqapheli ispirit around such developments andikho kulonto but ndifuna ukuzakuni kakuhle so that niyibone assignment yenu eBhayi iKapa iBhayi iDurban zinamalwandle zontathu. I am from an inland place umthathu. I cannot compare any church as Mthatha with any church that is in the coastal area. Ibandla eliselunxwemeni wonke amabandla aselunxwemeni mawayi understand i-role emele udlalwa ngamabandla angaselunxwemeni. All churches in the coastal area must umcimbi wemimoya. Asithetha ngo-Queen of the Coast, asithetha ngo-Queen of the Dam in Mthatha. Asithetha ngo-Queen of the Coast bangancamela ngoMthatha. A Queen of the Coast will affect the churches in the coastal areas. Then it's not a mistake that Africa back to God could have from Cape to Cairo. It's not a mistake. Then ndifuna ukunishia ne-assignment bantu baseBhayi kaCape to Cairo. Ndikanesihlokwana sam nje esincinci esithi the hierarchy of prophetic events. Ndikanesihlokwana sam esithi nje the hierarchy of prophetic events. Uthi ihlabathi ulaze before alidala. Izinto ezisemhlabeni zonke, even the continents, God knew of the continents before they were even in place. And each continent prophetically, according to God, has a role to play in the boat of Christ. Allow me to ndithethe ngale hierarchy of prophetic events. Ndithetha ukuthini? Xa sithetha ngebandla, sithetha nge-universal church, not leyasemhlabeni, leyamomoya. Hallelujah. Xa sithetha ngantoni? Ngomzimba kaKristu, ibandla lobukumkani bukaThixo. Asithethi nge-universal church eligama lebandla elithile apha emhlabeni. Okay, then ke ngoku ndizocela kule ndawo nje yodwa back to Difa lakithi angahlupheki umfundisi yindlela endibona ngayo lenzoyithetha ayingomoya ingcwele ndim so that ungabikho offended ile lenzoyithetha iphuma kum. Ndifuna ukuthi mna it's my definition. Xa ndidefine i-universal church le kaThixo, ndifuna ukuthi libandla elisekwe or elisekelwe koonyana bakaNoah.
universal ayishiyi ngisho netribe eyi-1 ngaphandle. The concept universal ayishiyi necontinent enye ngaphandle. The concept universal ayishiyi ngisho nenkonzo elithi ayisindiswanga ngokaThixo. Then I believe eyona nto ifunwa nguThixo xa ethetha ngebandla lobukumkani bakhe kukuhlanganiswa komsebenzi onakala kuGenesis chapter 11. That's my ndithemba ngole ungahlupheki xa ngezimvo singabone ngasonye, ungahlupheki. Akukho nto wrong because andithanda umoya engcwele uthi ndithi umadikiza ubona ngohlobo. Umadikiza ubona ngohlobo. Xa uThixo kwingqondo yakhe engayaziyo ndiyamcingela ngomcingelo uThixo ethetha yena nge-Universal Church akathethi lento thina sicinga uba siyayazi. Ndikhuluma uThixo uthetha ngokuqokelelwa kwakhona, ngokudityaniswa kwakhona koonyana bakaNoah nee-generations zabo together to form one church. That's my indlela endibona ngayo. All right. Ngohlobo mna ndibona ngalo iyandinceda, indincedile, ingakunceda nawe because emzimbeni awuzufuna amaXhosa kokwenu. Emzimbeni awuzufuna the Africans only. Emzimbeni uzoba ne-picture kaNoah after the floods kusele only 8 souls. Xa ibamba ngohlobo lwam uzoba ne-picture emhlabeni i-human race inye. Because xa singena nzulu, i-racism is not a concept from God. Yabantu. Ngokwe-vocabulary yebokumkani, we don't have races. We have one race, the human race. Eyasala after the flood kwasala only one family. From that family ihlabathi lonke lakhona. Then uThixo xa ethetha ke ngebandla lokugqibela lesiphelo elizawuxhwilwa, ubona kuxhwilwa bonke onyana, the generations of the sons of Noah. But mna nawe uba ngaba nje ngakhona my family xa kuxholwa kwanele, uba ngaba ngakhona nje indawo yami, uba nje as long yami indawo izoxhwila. If amaXhosa ndingava kamnandi amaXhosa ukuthi epha. That's not the mind. That's not the mind of the kingdom. You are too shallow. Right. Go Genesis. Okay, man, let's not about it. But it's not the same as Jesus kamnandi. Go Genesis chapter 9. Ndimthanda kakhulu mna uNgcwele. Because noba singathetha ngo-Adam no-Eva, Genesis 1, 2, 3, 4, 5, as important as they are, but in terms of population at the present time, asikwazi ukucounter the generation eyemka ne-floods. We start counting ngokuqasela nge-human race from the 3 sons of Noah. No, because nothing kakhulu apha ngithi right. Kwabanyana bakaNoah uthi chapter 9 koGenesis ngibona ngiqale nalo sizomparaphrase. uThixo wamsikelela uNoah kunye nonyana bakhe
bobathathu. Who were those sons? It was Shem, Japheth, and Ham. And wamsikelela ubani? uShem, wamsikelela uHam, wamsikelela uJapheth. Ku verse 18 asuke utata uNoah atye okwakutya ke kuthini anxile ekunxibeni kwakhe. We know the story. Lo wethu ongutata wama-Afrika uHam engazi ngeculture yakokwabo okuba andimele kububona ubuze bukatata. Suke unfortunately wayoxelela his two brothers ba utata use. uShem as indlamafa, I'm sure he has looked into the customs ze-Jews. What? Japheth, come. Bathathe kubo. Babuye umva. Bamsitha ubani utata. Alright. Xa evuka uNoah iphuma kumngelonto iphuma eBhayibhelini. But ndibona ntoni i-outcomes sale ndithethayo. Uyacaza uba uNoah yamcaphukisa lento yokokuba unyana uHam abone ubuze bakhe. Uba wayiva nge-instincts akusho Bhayibheli. But ndiba ne-question ngangendlela oyinomsindo ngayo uNoah, why engazange wamkhesa lo bona ubuze bakhe? The reason why engazange wamkhesa, no one can curse what the Lord has blessed. Go Genesis chapter 9 verse 1, say blessiwe. No matter the time ukumkhesa, there was no alternative. Amen? Amen. Right. Ekunqameni kwakhe ukungamkhesi uHam. Bangcwele xa sithetha ngo-Africa back to God. Mama ngasavuzo la mama. Xa sithetha ngo-Africa back to God. Bangcwele masekuyinwe class. Masikuyinwe class because sizoziba kutheni utata uBhengu waboniswa le ncwadi. But ndisathetha ngayo because utata uBhengu imvuzo zakhe zezo 1945 sekudala lo mcimbi woHam wenzeka. So I want us to link izinto accordingly, so that ingabe khona uzoshiya ngemva go back to God. Then yintoni emangele okokuba angakhesi i-firstborn yakhe? I-firstborn kaHam uKhushi. Kwakumele uba ukhuphele umsindo wakhe xa engamfumana utata athi ndibetha ntoni nge-firstborn yakho. But ngokwe-culture or i-custom ye-Jews, i-firstborn yekaThixo wayengenakho ukukhesa okabani okaThixo. Alright, uhambe nami ke ngoku. Onyana bakaHam bane, nguKhushi, nguMizraim, nguPhuthi, nguKanani. Ndinento ethi uKanana zange akheswe just because he was Canaan. If he was born kaHam yayingukekana, yayingumfundiselo umzekelo, ngeze kuthiwa kwakheswa umfundiselo. Mamelanga, ndiyawuza kule culture yethu yamaXhosa, indoda iyazidla nge-firstborn, such that uyathanda uba strict kwi-firstborn. As uyawuzala neenimba zishintsha, uthe gqiba uzala untondo sele eliqanda. Then I believe kusho mna ngoku Noah waqonda uba andimfumananga uHam because of Genesis chapter 9 verse 1. He was already blessed. Andifumananga inkulu
because of our customs as the Jews. But uzolufumana ndombetha ngenci. Ndombetha ngaziphi gwenci. That's why Canaan was cursed. Nikona manje? Maka sibene picture yale ndawo kwenzeka kuyo lento. Lento ayenzeke eAfrika. Lento yenzeka eAsia Minor. Abakehli ukuba beze eAfrika ohamba. Yenzeka phaya. Then uKanani yenzeka bese phaya yonke lethethwayo akakabikho eAfrika. Because there is a lot about Africa, a misconception. And ukulungiswa lebandla before libuye. If you read the Bible, so the kinds of Bible background to God. If you read the Bible, in the book of Genesis, chapter 9, it's where Shem was blessed, Japheth was blessed, but Ham, nothing was said. You got about that? In terms of blessings, in Africa, yashwe kwabe. Ngokunga blesswa konyana baka ngokunga blesswa kuka had to have two blessings. To have to have the divine blessings plus the parental blessings. Because then in Africa, yakwalela okoko, because in Africans obtained Genesis chapter 9 verse 1 only the divine blessing. Umzali Noah blessed Shem, blessed Japheth, akamblessa uHam. Ayithi lento iAfrika yakheswa, kwakheswa inci, and inci enguKanana never came to Africa. Naxa bebuya benikwa izwe lesithembiso come from Africa. Banika izwe lesithembiso elingekho Africa, elikule ndawo yi-origin yabo. Ikhona abantu abancane. Right. Yeah, because bancane kukhona into efuna yenzekile on planet Earth. Kuzobuyiswa izinto ekwakumele bazi-enjoyele ibandla kudala cha belingaziboni. Wahlala uHam ehamba ngatoni nge-divine blessing kuphela without the parental blessing. Likhona bana? Right. Ingaba kusenjalo onkoko sasivinjwa i-blessing nguNoah sisathwalela? No. When were we blessed as Africans? Yeah. When did we receive our blessings as Africans? Come closer. It's me once more. I believe. Vuka uthabathe umntwana nomani usabele phi? Okay, I'm aware of Tina. If you speak of a continent, the first continent that comes, the American is. Yeah, if you don't have a continent, kwameboye sakazange Africa. We are happy because that's better than America no Europe. Talk to me. Why uThixo engazange waprefer uba xa uHerod esukela usana enze usana luyogcina
ugcino kule America sithi ngu-first world country. Why Thixo engazange wathi vuka uthabathe umntwana nonina nesabele phi eEurope? Ngikhona bangcwele. Why uThixo engathanda vuka uthabathe umntwana nonina usabele eAustralia? Wasuka uThixo vuka uthabathe umntwana nonina usabele phi eEurope? Then Jesus came as a father figure. Yes. Sasingenawukwazi ukuthi simfumene umzali or replace i-blessings ezasiphosa kuGenesis chapter 9 verse 1 if uYesu wayengazange esenyameni. Bese sivele i-blessings, divine blessings, spiritual blessings sizifumene when God blessed Noah and his 3 sons. Bekushoda i-parental blessings eziza ngumuntu wenyama. When he landed in Egypt, the anointing. Yes, Lord. You know about Antichrist now? I want to expose him. Tonight, I want to expose Antichrist and his operations. Evangelism, his spiritually, mentally, and otherwise. Who is Jesus? The name Jesus means the Savior. The name Christ means the anointed one. The anointed one, by the name of Christ, sets his foot first in the continent of Asia. Ninaboza emhlabeni mamela abantu abazobeza ngoThixo. Akekho umuntu ongatshintsha iJerusalem. iJerusalem sozifaniswe nenye indawo because when eMiddle East or kulandawo yabo xa umama ebeleka akuphumi mntwana wodwa zange ndabeleka kunamanzi aphumayo xa kuzalwa umntwana. Blessed is the nation, blessed is the country that received that water. Olwa uSirayeli divendilile nguye yedwa owodwa umhlaba owareceiva la manzi ewumbu kaMariya ukuze uYesu njengomuntu wazalwa ngokwenyama kwafuneka zonke ijozi ezenziwa yiwume xa ezozala zenzeke kuMariya ngoThixo. Then amanzi ebekhapha uThixo awafana amanzi akhapha mna kumamfundisi. Satan will never like umuntu onolwazi ngeanointing. There are things that devil will never allow us to know. Satan akayifuni holiness. Do you know why? Read the scripture in the book of Ezekiel chapter 28. Start from verse 11. Phaya uzawuva ngokumkani waseTire. As you proceed with the scripture, you will discover this is not a normal man. This king of Tyre, akuthethwa lo muntu because kuthiwa phaya ubuyikerubi. A man has never been a cherub. Ubuyikerubi umhle
uhamba kona amathe aloqaqayo uperfect wadalwa ubuhlale Edeni zanga hlala kumpoze repeat Eden which means phakathi uchazwa bani uSathana esengulusifa khona kancane. 21 pause ifunde bangcwele ifunde if you want to know him because you can't fight the devil that you don't know. Tibamhlungu ka amaKristu engayi-understand the importance yokulandeleliswa kwe-spiritual events because Isaiah chapter 28 akathethi nge-planet Earth ubonisa i-kingdom on its inception because i-kingdom le elwa noThixo wasn't there while Lucifer was still an archangel. There was only one kingdom, the kingdom of God that we're pushing tonight. The kingdom esiqalekisayo eBhayibheli iqala uverse 16 ithi wona angithi ukona kwakhe walahlekisa 1/3 of the angels efuna his kingdom nikhona bani mandibambe because i-topic ekafuna ndiyame because endisabona emrodo mandiyibambe ngoku kodwa ndinamke singakhaza i-discuss abafundi bam le topic singadiscuss ba i-witchcraft le seyingane iqalephi qale kuma-Afrika chapter 10 kaGenesis verse 6 kuNimrod owalala umama wakhe kwazala umntwana onguThamusi owacelebrate ngo-25 nami ndicelebrate ngoba ngumKristu. I'll tell you one thing about it. Lord. Then apho ndiyakhona manje this man David was highly anointed as a cherub and an archangel. Therefore, amongst the things angasoze zifune uSathana zezazinto wayezizo engekawe. One, ubungcwele soze abafuna. He was the Holy One. Soze abafuna ubungcwele bani akafuna umuntu ozomisa into yenhlambuluko because into ethi bandla nadla ngayo uSathane esaziba ubungcwele soze kubekho kumuntu wenyama negazi without repentance. Nguye olwa irrepentance because irrepentance ilwa ubungcwele. Irrepentance ikhupha umuntu esonweni. 1 John chapter 1 verse 8 and verse 9. Uma sitha sinasono siyakhohlisa inyaniswa ikho ukuthi athi verse 9 uma siyazivuma. Hallelujah. Athi chapter 2 bantwanana ndinifundisa uba ningoni kodwa banithenona sinomthetheleli. Athi Proverbs chapter 28 verse 13 osigubungelayo. Proverbs 28:13 osigubungelayo isono sakhe akayikuba nampumelelo kodwa osivumayo asishiye uYehova omenzela inceba. Bantwana, it's a taboo in the church of today ukuvumela umoya ingcwele asebenze through inkonzo yenhlambuluko ne-confession of sins. Why? It's because kula Ezekiel ukona kwakhe walahlwa nguThixo wathi ngizakwenza sure ukuba wonke umuntu owenze njengami ndimrepota pha. Sinomangaleli. Amen.
ndiye bantwana xa ndibanceda entanam xa sewuthe wona kutheni mani lo okokuqala asilingwa nguThixo silingwa yile adversary asiyendwa nguThixo siyendwa yile adversary yethu then ke ngoku xa sele ulingeke walingeka wona xa sowendeke wahendeka wona kusene alternative eyamphosayo yena i-alternative angayifuniyo yile yamphosayo uba usathana wayezithobile kuThixo akuzibona uba wenze le nto abuyele kuyo uThixo yintona ilwa kuthi ufuna senze njengaye singabuyeli kuThixo sabazolini because he knows for the fact that we have got a forgiving Father. Khawuze ngitshele izamani ngeze kumbona bemuntu. Oh Thixo wami ngiyafuna ukukhona. Yes. Okay, niwile embulweni. Niwile embulweni. Kuba ningabantu anithi. Anonkhulumo. Seniwile sekuyi. Yintoni ebamba ummangaleli wakho ade yokuxela uba wonile ungaqala. Not very. The moment ungumntwana kaThixo isazela siyaxelela siyabonisa and kuba khona ntoni ukuqhawuka kwe-fellowship between you and God the moment kuba sesonweni kutheni ungathi kwangexesha usiva i-connection iqhawuka ngokuba uphume ebungcweleni uziqonda ndonile ukhawuleze before ummangaleli ayokumangalela yintoni inkonzo yenhlambuluko yintoni confession of sin kukuzimangalela kuThixo so that ummangaleli wakho angabi nanto yiyo lento emabandleni inkonzo yenhlambuluko ingafunwa uyazi umtholo uba akukho nkonzo ibaluleke emntwaneni kaThixo njengenkonzo yokuvuma isono inkonzo yenhlambuluko abangcwele bandla ngesono isono ngibeka phaa kuBosi when I address isono buPosti beka qelele buProfeti qelele ubufundisi qelele ndidile ntoni nesono athi Isaiah 59 isono sithintele insebenzo kaThixo athi verse 1 isandla sikaYehova asisifutshane oba singasingesi nendlebe yakhe ayizima ukuba ingevi sezono zethu bubugwenxa bethu obufihla ubuso bukaThixo. How great thou art, how great thou, how great thou art, how great thou art. Iyabuya into yethu, uyabuya ubungcwele, uyabuya ubungcwele ebandleni likaThixo. Ndingavangeli xa ndizofundisa nindifundele abangcwele ningangxamanga. This scripture Ezekiel chapter 28 xa ndinokuya ekholejini ndiyofundisa itheology
ndingenza into engaqhelekanga ndingayiqali iBhayibhile kuGenesis chapter 1. Mna I would prefer uba ndiqale kulo Ezekiel. Why? Ndimthanda ngantoni Ezekiel? Xa iqala phaa kuGenesis chapter 1 sekudala wawa. Ndiyithanda mna iBhayibhile ngela xesha ngekawe esenguLucifer. Ndizoqonda izinto angazifuniyo. Ndizoqonda izinto afele kuzo. Ndimasterishe zona. I may not master everything that made him to fall, but by virtue of the blood of Christ, kunento endohluke ngayo kuye, i-opportunity, i-chance yokuthi xa ndisaphile emhlabeni noma besendone kangakanani ndabuya kuye owafela isono sam. Yabona bangcwele amabandla alwa i-repentance agxekile. Amabandla alwa inkonzo yenhlambuluko agxekile. Bangcwele libalani ngamandla kaMoya Ingcwele without repentance in our churches. Mfundisi banike i-chance bayirobe i-repentance. Subavalela mayibe ngabo abantu abayirobhayo. Ngoba ngifuna into zami ndizithele zonke. Mana ngixaba ngale. Sikwi-era ye-voluntary repentance. Next week I'll be preaching a standard. Siyo preacher nge-glory. Abantu xa kuthiwa nge-glory bacinga into enhle. Bangcwele. After i-voluntary repentance, ixesha layo liphelile. Siya kwi-repentance enesibetho. Apho uzorepenta ulila. I-repentance eyenza ngehlazo. Bayabangihlepha ebandleni. Ndiyabona ngapha mntakwethu njengoba izono sisefa ungazisho zonke uzothi mntanami umi kule ndawo uweshipa uvuke emntwini uzoyinqanda le mpahla lesandla ilamantathe iphucuke ngapho kwePentecost. Ayithokanga abantu bandlela kuzawuhlazeka abantu njengoba abantu bengqamele iglory. Iglory kuzawuhlazeka umuntu kuba kekho umuntu onokumelana nobuqhaqhawuli bukaThixo. Njengoba ibandla livimba abantu inkonzo ye-repentance lilimaza abantu kuba lizawufika ixesha likaThixo le-repentance ye-glory ekungekho bani ozawumelana nayo. Jonga uzoyichaza into unkosikazi abelapha ayila uyichaza yonke into yentombi ongalela nayo ungabuzwanga. Uhlazeke ebantwaneni yompola iglory uzozipolisa uzosho into abeke ngiyithethe njengoba sidlala nge-era ye-voluntary repentance. Uthi sowuyile kumfundisi ungazitsho zonke. Umuntu angamqhathana uThixo undiqhatha nje. Uthixo unawola ndifuna phaa ndokukodwa ndifuna kumkani xa lesithi le nto. Okay masikhaze bancwaze baya kwa-7 can you release masikhaze 1 2 1 2. Okay, then
ezazinto ziphawula Ezekiel chapter 28 into angekavuma uSathana abantu bayazi the power of the anointing. Obviously uSathana soza funa abantu bashunyayezwe ngesihoko. If kunento xa ushumela ngayo ngekuphindwe ipulpit bangcwele simele ukuxelela abantu isihoko sikhona and asizange senzelwa abantu. But banitsa abantu abazokuya esihogweni because akushunyayelwa ngaso eyona nto bangcwele ndilimazayo ukuyekiswa kwaNguthixo uphangela wandibonisa imiphefumulo emininzi esemabandleni ekhonzayo eshumayo isiya esihogweni. Angidlali ngesoul. I know how I was called. Angidlali ngesoul. Bangcwele. And in 2 minutes usifumana usehadesi. Bangathi ungaza kubantwana bakho njengoluka chapter 16 uzobalumkisa sengekho xesha makuxelelwa abantu ngobubi besihoko lisekhona ixesha lokuguquka. Kwakunceda ntoni uma bengumpostolo ubizwe ngegama noma unguprofeti but at the end ubomi bakho buninzi isihoko bangcwele it's not a permanent place. Prison usalendiwe pha asikayi kwi-lake of fire but ifeeling ubuhlungu obukulandayo. I don't wish any woman or man angasala angangene paradise. South Africa apa sesizawuya mamela ndilapha kanontika. The reason why ngibona nje lapha kanontika bangcwele akafuni uSathana niyazi i-anointing esibhayo. Ndimameleni uSathana ngizolongana kunani komso uSathana soza avume niyazi i-anointing esibhayo. He will make sure that we are families with anointing. New food in Nigeria, Nisha, Kawaman, because of that. Oh yes, Christ. When you walk, Apple, Joshua chapter 1 verse 3. Imagine, what about God? Apple intended your now. Inikhona long down ndinikile uYesu days that scripture wabeka unyawo eAfrica in Egypt. Who is Jesus? Mamela uYesu as much as when ngathi umntwana he was God 100%. Then God akaya America uThixo uzangelwe eAsia wavisita wafika Africa washiya uqobo of the last testament. The anointing of the last church is in Africa. The anointing of the last church is in Port Elizabeth. I can summarize like because bendilanda ngabom scripturally because kunophopho abazolandela lento bayivaluation. Ndifuna babeyivaluation bathi baba beqonda lento i-biblical kwa i-historical foundations zilandwa from the Bible because Africa back to God in the Bible way. Asivaleke lithi i-anointing eAfrica
yayizobalance the equation, because Africans were still limping in the blessings of God. Then when Christ set his foot in Africa as a parent, why is it now Africa? Our purpose is blessings. Genesis chapter 9. Ngokufika kwami, I am your parent. Be blessed. Hence, Satan strategized to steal the blessings of Africa through the concept of colonialism. Njengoba umtholi eza nge-colonial spirit, he was coming to snatch the blessings of Africa, because from the sons of Ham in the book of Genesis chapter 10, verse 4, kuthethwa ngonyana phaya ukuba khona ukuwavila. Uye kuGenesis chapter 2 verse 11 uve ngeyavila. Then kuthiwa kula area kuthiwa is the place of gold. Ngamanye amazwi igolide e-Afrika asayiphathi. When we preach, singing spiritual understanding of things, I believe the book of Revelations. Phaya emva kunento eyindililise kuthiwe ngabona iJerusalem isihla izaphi emhlabeni ngelo xesha after the lake of fire. Come closer. If the gold that is still here lingaxhilwa ibandla without this gold being utilized in the kingdom of God. Do you mean God can create igolide ubutyebi obuzothi ngexesha le-great white throne judgment butshaya ngomlilo bungasebenzanga? Ibandla abantu understand iscripture ngokwendlela kaThixo. We are missing. There is a lot of missing link. Okay. As far as it is, Abebai. The anointing is here. Civilization started in Egypt. I don't know why civilization started in Egypt. Why you now bigger in now Egypt? Why bless Egypt to people? They were fuga Pharaoh. Oh, I ain't a zani nento enkulu bless over Egypt. Mamela, Exodus chapter 8 from verse 20 to 22. Nanko ukumkani, the king of Egypt, Pharaoh, esiya emlanjeni. Dawuchaza kakhulu ngomso ngecoastal ne-rivers ne-dams. Nanko ukumkani esiya emlanjeni ekuseni. Uqawayitoni bafundisa ukumkani babo angathi kubanda ayemlanjeni. I-Egypt akuzawudliwa umgcobo. The anointing that was brought by Christ in Egypt kwafuneka bekho uFaro ozawusebenzisana nama-water spirits. Ayakwazi i-anointing to stay where the people are
Levi, Zika Aaron, the same anointing. Kanginyuke iye America, kanginyuke iye Australia, kanginyuke iye Europe. Njenge oni isela. Guess what? Noma kwenzeke ntoni, the same anointing touched Nigeria. That's why in Nigeria, noma siphinde bantwana, la ndawo ike yagcotshwa or igcotshiwe. Yafika the same anointing in Nigeria. Devil wazama icebo lokuba njengoba ndayigxotha e-Egypt ngokunqumula i-water spirits kuFaro, ndiyokwenza kanjani eNigeria. Wafaka uMammon spirit, umoya othanda imali, ayakwazi anointing ukuhlala esithebeni noMammon eNigeria. Jonga, one other year, open him, uza eSouth Africa. Xa izawulendisha, uthi uThixo, Benny, take care. We have gone to so many places, but this is the place of my anointing, South Africa. What? South Africa, in the entire world, or in Africa, is number last. If by chance or by mistake, is South Africa bingayithathanga, izawushona lwandle. And in South Africa, the place prophetically and even container this anointing of the Rashet is the Cape. So I wish no one because you cannot fight the attacks without tracing the anointing. Nine mistake yokufundiswa longo your deliverance. Deliverance is not only about laying on hands. That's a minor deliverance. What is the major deliverance? The major deliverance is exposing the tearing power of spirits and as controller in down. The moment is spirits was exposed of deliverance.